Ababa makosanawa ali ndi nkhani koma akuti ndithu khulupirirani mbambade apa ma MP ambiri chaka chino sabwereranso ku parliament. Kani tango okay, let's just watch. Tifune tisafune ndipo ndiyangane kamera ambiri mukutisatira on Facebook page komanso yena mukutisatira pa Kanema Wathu Wamzati komanso Kanema online. Ndimafuna tisimikize amalawi yakumva kunena kuti ena mwaphungu ochuluka ku parliament sabweraso come masankho apa 16 September. Ndipo apa ena asirizira mwina kuiona nyumba ija zingodusa kapena tizungona kameka ma status ona zoti anakhala kophungwa nyumba ya malamulo ndi former MP mpaka dali panopa. Okay. Nchifanya kamwina kumapeto kumaoneka kuti kubera mabiliyoni kuna ya mental health icha zimene zijazo ndi zabwino fa zawathandizira ona zoti azikonzekerese fa mental health ili sife to kameti maiona kuti yakaene maluzi kanjia kanjani even watch zima zafika nyengo ina nina zoti waononga zinthu zambiri campaign wapanga very hectic ndi zina zoterozo koma mwina parliament satani sabwerako zambiri zimene mazikhazikisa mulungu zazokoza ni mental health tikuthokozeni kwambiri chifukwa mwachita toyenile fa munadziwa ona kuti ena mwayi kumene kuchako ndipo mufune musafune simupita kusomene kucha omuda kumbira mutu pansi maka kumene kucha simutaniso simubwererako sisteka Crispin ile nimboni ndipo ndisa kuuza pa 16 September kuti ena mani na dawa ngati useni kumajitika Crispin at 11th hour kumabizona munhu uno mumaona unati uyu tsogolo balidi Crispin komano peza kuti zinthu zasina maziwa anthu atamapita kukasamba chachikuti timaziwa ndikugenza kuti atakasambe azopanda ntchito zimenezo zopanda ntchito Crispin anthu amayankhula kumudzi anthu ako what matters anthu akuti chani sokhuzana ndiwe boarding anthu amayankhula saka no mithenga zimenezo kaya ndizotani ndipo malamulo akamalawi samalola sofiti kufiti kulibe zamasenga kulibe malamulo akana zimenezo tentisiyene pambali koma tizikamba ma facts kunena kuti kaya ena muzikwiya kaya mukakubala nafe mena anena kuje kunena zona zoti simulukeza kale moto yanu if we don't care koma tikuze chilungamo if you are not going to turn things overnight sisteke apo komanso nthawi yatha anthu muvotera mundani akumuzi wakale kunena kucha mufune musafune fasi mukabwere kuzanyengera ndikono zoti iye amene zilimu zaka 5 izizi zinaita moti zinalode anthu asankhira kuwina ngati wachita bwino upitiriza uona sasa kwa sasa akupasa vote koma ichi chilungamo kunena kuti tathokoza kuti parliament yo sirizira ena ikhala iti yomwe ena ndipo ina sala malize nawo ena soso mnamalize nawo muliso kukamuli kuti ko menene amatseka parliament ano ena arapira akabambera kulibeko anachiweruza kuti zimaoneka tu zimazwika ndipo tipempere Crispin iwe ine Lastoni pamoja ndi Bishop Kirion sikulira tizakhatiri pa tikufotokoza kuti tinanena simmamba ndipo nthawi imeneyo tizakatuchula mayina kuti maona mwakwatu udindo ni muntengo mwasaka mukamba pano mukwafuna nthawi kuti akumusi tizanena zinthu ngati ziti zimenezo chachikulu tizikonzekerese bwino bili imene mayipanga mental health kuti yayo moyo wa anthu malangizo amene mapasana kuti tizikonza malokhala amene adzagwiritse ni ntchito finance mutani simubwerera chinthu chinanso chimene chandisangalatsa kwambiri thokoze ma parliament in 5 years zimene usogoleri wakhala ulipo kufika na paka na panopa tinene kunena kuti thokoze kwambiri usogoleri wa azakwera chinthu chimodzi chimene ndingachithokoze kwambiri ku parliament amazipereka ndopita kwa yankha mafunso of which zaoneka mukafukuru is very rare kwa anthu ena kuti akhoza pita parliament even though mwina pamakhala bezina zona zoti even mayankho ena makaona zoti mwina akupere mwina ndosa kuti anthu sakukhutisidwa mwina they are leaving people in suspense and whatsoever kuti palipa zaenda modern komabe at least chokhacho chongoonekera kunena kuti ndipite ku parliament ndikayankhe ndikakomane ndi aphungu tive kuti kuni nkhani za kunyumba malamulo chituko boma langa kuenda modern chimene chokhacho tentiyamikeni sometimes tentiyamikeni zinthu zimene zili zabwino zoyipa tentitani tizuzule chimene chonse ndikuenda kuti ndilali ndiyamikire konso panali nkhani ina imene inali ku parliament ambiri amadandaula akuti maduties a parliament amene amasogolera parliament akuti somehow somewhere a speaker ndi gulu lawo somewhere atamaonesa ngati ka favoritism choncho amaonesa ka favorite in terms when it comes to executing her charges ndi gulu lawo kumaoneka ngati panali ngati kena kaikona zoti kubalance zinthu pena pake kumavuta of which 2 days ago anakamona zili mwina ena mandolera fa ndile nzimayi ndine mafuna tikambe
kunena kuti kwachitika zinthu zosiyana zinazo zoyipa zinazo zabwino chinthu china chimeteka chizuzulo ndi kunyanyala parliament ena manyanyala mapileno makupaka pasi aphungu ambali apo ususa boma kulibeko ndi zinazo zimene sizikufunika fete mapanga represent anthu akumudzi zoti mwanyanyala anthu akumudzi abenaso ntchito famukanyanyala give room kwa ina kuti apange pasi mapiliro zotheka amene azipereka ma checks and balances ndani parliament palibe zimene zizazo next time chonde ngati ena muza abwere fa pano pa anali ngati 193 ndipo mabwera 16 September will be somewhere around 224 220 chakuti ndio ena amete sabwe to zabwe 224 chonde akulu parliament si nyumba mapangirazi bana imagine house of records change zipangani zinthu musatira ndondomeko zabwino malingana ndi malamulo zibwana zimene zimachitika zomachoka ku parliament basanya change basi president basi akubwera pale ujakwanka mafuso basi nomapera pale kuja basi nomakaonera pa phone mukumati panja zosathandiza mukumpuzanga after all you are representing anthu akwana sizimafunika zimene siyazo ingolo parliament tatseka lero mwana kuzotani mwina chinthu choyamba ndiyambe ndagwirizana ndi Hakimu ndisanambe kupereka ma arguments anga komano choyamba ineyo parliament yaphungu amene akhalako kwa zaka 6 amene adadalisidwa kuti iwo akhala kwa zaka 6 ineyo personally ndikuona ngati atikhumudwisa one. Okay. Aphungu timawatumiza ku nyumba ija pa zifukwa ziwiri. Chifukwa choyamba ma checks and balances. Komanso akatipangire malamulo. Okay. Komanso kumene kuja kumabwera mabilu ena amene amatha kungotumphuka nyumba momwe muja amene potengera ndi zimene zikuchitika mziko pa nthawi imeneyo ndipo amafunika pakhale kuti pabwere zinthu zina zimene zingasinthe pompopompo kuti apulumutse nzika. Chachiwiri amakhala ndi mapangano amene atuma anthu akudera kwawo. Amene amafuna zinthu zimene ndizopyolera kuzera ku parliamentiko thumba lina la ndalama la boma limachoka ku boma kukazera ku parliament kuzera mwa iwo. Ofuishi tiyamike kuti usogoleri wacha kwera wanenapo Hakimu kuti tisamangoyang'ana mbali zoyipa. Usogoleri wacha kwera walida tisathumba lija ndi mamiliyoni kufika pa 220. Yes, 220. Zimene zijazo ndi za anthu amene atuma amene Hakimu akunenesa kuti ena mwa inu anthu amene aja adanani kukhosi ndipo simubwererako ndipo tivomereze kuti ambiri sapitako ndipo nyumba ija tiyamike lero kuti atenga zithuzi zabwino zisefu kusangalala tiyamike fuka is over for them kuti ulendo athirapo mpati koma kuziko aphungu athu kwa zaka 6 sanatipindulire ziko la Malawi silinapindule nawo akukhumudisani pati chuma cha ziko la Malawi sichili bwino zinthu ziko la Malawi sizili bwino kwambiri pasaka 6 aphungu athu alephera kuteteza ufulu wa Malawi kupyolera kuchigwiritsa ntchito nyumba ya malamulo alephera. And kuti taunikire ngati mene apangira perform ambiri aja they are incompetent and they were just there to answer the kumango gona. They are just there kungokhala basi kumango ngarana Sunday one and ichiso ndisanapitirire kukamba kukhumudwisa kwa aphungu athu msaka 5 years. Ichiso anthu amene tikunena kuti masiku akuchedwa kuti kaponye voti tichunikire tisasankhe anthu amene azipita nyumba muja kumakangogona tisasankhe anthu amene apite ku parliament like pachizungu amati retirement package kuti akangokhala kumene kuja kuti yayi apumula kugwira ntchito zina so ntchito yomaliza ndio apite ku nyumba kuja zikagona kumakamwa coffee nditi ngomasangalala ngomayimba nyimbo kukabwera khala zinthu zofunikira zituluka panja ngomakaonera zinthu zija pa online ngomati they are there koma nthawi ya campaign ngati namaziwika kunata akagona mubwera choncho kumuzi kumura zolembera zitade choncho munena kumene kujako kumuzi mukanisankha ine vote for me I'll do this I'll do that. Then after mu atukhulupirirane mukavaya ku parliament kuja that far ndibwera so kuti tazindikira bwanji popeza mBible so muli malemba tizazindikira ni ntchito za ndima yankhulidwa awo koma ndikambe kulephera kwa aphungu awa amene akhala ku parliament kwa zaka 6 president ababwera mmene muja mina akapita pa Hakimu president ndithu wafuja kubwera mmene muja ena amasogozedwa ndi achakonda amasogolero sitsabise ya nthawi yathapo kale apa tiuzane kuti akulu mwalephera magawo awa ndi awa amabwera mmene muja the leader of the opposition amasankha kutuluka ndikukakhala kumana kuti iwo usafuna kutani kufusa nawo mafuso ndeti zimapeza kuti amene anali ochuluka mnyumba muja timaona ngati zigezo zambiri zimachokera kumbali njani yolamula chifukwa ife timasankha amene amayimirira anthu osusawo amasankha kutulukamo muziganizo zina zofunikira kwambiri zimene mwina tikanatha kumfunsa president yakuti ya iwe ukuti kuliza kuti iwe zikoli unalusa zakuti kodi pano pamene lafikira zikoli upangapo chani kuti utithandize zikoli anthu kunja kwa kufutika koma our members
I don't know, in their lack of knowledge kapena lack of wisdom, So amasankha kutuluka nyumba muja ndikumapita nkumakakhala. This is incompetent. So you are trying to say kunena kuti no, even if the leader of Opposition yatilepera has failed us. Yatilepera. Opposition yatipangira chani? For 6 years, iniyo mungakhale pano kuloza kuti opposition yatipangira chani? They have 6 years. 6 years palibe opposition. They have done nothing. They have done nothing. Amasusa na kwa opposition imachokera kuchipani chimene ni mphamvu cha TPP. Amasusa na kwa kantha imene chakuli ya ndana ndana nkoma. Is incompetent. Limbali na abwera kwa chaponda pangapo chani. And ineyo ndinakhumudwa pena mafuso ena amene amafusa chaponda kumada kuti and the leader of the house wina amene amanena kuti amaonesa favoritism. Yes, amaonesa nthawi zina mbali zina, not the speaker. Koma anafusa mafuso ena chaponda kuti amafusa mafuso ena komati achaponda, you are a long serving member of parliament. And you can do better. You can do better more than this. Yes. Oh. Yes. Koma mafuso ena and it's not kuti tikuada koma tikunena zimene the sad part of it zimapeseka kuna zona zoti even people were asking questions mafuso wachaona zona zoti even they don't even carry weight, and somebody out there kapena zoti somebody in the very same chamber start clapping hands. Okay. What why are you clapping hands? Just because you are a president alone. You might see kuna zona zoti if this country you can't go with a sokolo at the parliament has failed us. That's the fact. Okay. The one who are tracking ziko lino to this hero tikudusa. Yes. Ndi nyumba imenechi. Nyumba imenechi. And nyumba imenechi yafunika ipangilwe ikonzede mapaderadera ngati tili ndi mapempero tipempere nyumba ije siri bwino. Ndipo tisindike. And they don't know what they want to be. Kuzika mapempero somebody can just go there. Basi mtu kumaka menya matebula. Basi matebula acha basi. Kumaka menya kumene kuchako basi mapaka pokoso wina akamanena kanizofunikira kumambuzuma kumakuwa. For what? Just for nali. Somebody from opposition is trying to stress a point imene mwena ndofunikira. Basi chifanye point yokubaya ni mnaboma. For what? Antu anawa sabana kumene kuja osaja ufunika osaja alandroso yesu kifo ana mizamalayo. To say the fact osaja ngati samuzo wa Yesu akona kuti amuziwe Yesu. Ngati kula azibusa amene amapemphera mutoona ati osaja kwena kuti apempherere. And what we are saying right here, they have failed us. And from opposition, from the government side, itself, whatever, zero-handed. You may say, Amakoma, tend back in kubera background zero-handed. Coming into parliament, the checks and balances, zero-handed. We have looked at parliament, akupita. Somebody wanyezelera, somebody kunzuzu, akudiga apunga to parliament. You are zibana kazimezi chazo. Zaja bejabe zona kuti even so even ataka basi pe kumazi waso kuti anana kafasa kunyuma kwa wapungu ena amazi yangana pa TV ndo umeona tunazo ni mapanga ziazo ndineyo amaonera amapitiza pe mapanga zimezi ziazo ayaka amasanka muonera vuto ndi mafuna disini kifanya na disini ndi mafuna disini amaona kuti nzamu ngobwini Crispin ndi mafuna disindika kunena kuti matebulu amene mamenya parliament acha ena tizikamenya kunyumba kwathu anyumba mwathu tizikamenya nyumba ndi anatu koma parliament ina satani sabide and is also this ineyo Crispin usana yankulu ineyo I'm praying kuti some of them asapite. I'm praying for the wife, for the love of the nation. I love my country. I know asapite ku parliament cho. They are trying to so why can we elect incompetent leaders? Crispin tisakireta kamene affairs mwana mberera koma sindifuna zoti tizika sana kule kuchako pamene zinthu tizasankha mpaka lita sokolera mendo olapika omwe saziwa chimene masompenya sazo chimene opanga fati ndio sokolera mbidu makosicho so sazo chimene opanga and Crispin amene kansala akalolepera MP akalolepera olepera mugazo zona kuntunda kusekaze kalongoso kako tipanga bwanji zinthu wala ka president wanzeru wala ka kuti CDF itafika pa 500 million wala mbeki kachitike akuti aphungwa ache chachikulu ndikuti akapange malamulo aziko akayimirire anthu kudera koma anthu amene tikwasankhawo akonse kuti even mutu mwawo chinthu chimene choti akatipangire malamulo chani within 6 years imene no aphungu akhano ku parliament mafuna apange chani unena tino muyamikire kunena kuti aphungu athu this time around kapena no mutemo inoyo aphungu apanga chinthu chanzeru mafuna kuchitike chani ku parliament timafuna kuzichitika ma immediate reactions kufusa msogoleri pamene timanena kuti sogoleri uyoyo achakwera alipowa
akhala sogoleka amene mwina achita apiye nyumba muja kukayankha mafunso timafuna atenge danga limene lija kumupanikiza munthu uja ndi mafunso momugwirira bwino mtima kuti asay because he's a servant. Ndazira se ndipo samanda soka servant ndipo ndi kapolo muchichewa ndiko ndi kapolo amakhala wa mamuna ndi kapolo wathu amene timafunika tizimuonesesa kuti akhale ona mtima ndipo akuchita zimwadongoso ndi kapolo wathu achakwera ndinu kapolo wathu and we elected you kukhala kapolo wathu kuti putigwirire ntchito m'malo mwa ifeyo chifukwa tonse sitingakhale pa mpando kapolo wathu uyi amene amabwera ku nyumba kwathu amabwera ku nyumba imene tina atumaso anyamata athu akapolo ena kuti tiyeni mukamfunse kapolo wanu okusogolerani kuti kodi ziko lipano lafika pati ziko li Crispin ladusa mnyengo zoopsa kwambiri and lili mnyengo zoopsa and kukupita ku zikoli aphungu they have athandizirapo kuti ziko likakwe takhala ndi mavuto njala kumakhala president amapita kumene kuja kumaka fotokoza zoti chimanga anthu akugulisa ndi aphungu ena amanena ophungu twabwino mwina ati kwawo kwanamusankha kuti uyu anamudalira anthu constituency onse atakhala pansi mafumu kusankha kuti uyu akati imirire koma kumakafunsa masire questions allow me to say this to say this yes. In a sober mind kuti anthuwa amafunsa mafunso odontha nde imagine president munthu kumamfunsa mafunso oti they are not carrying water timbwerezeso amene abwerereso kunyumba malawa akazika timirire for what you guys you are saying kunena kuti the parliament has failed us and we are not taking it from that ndipo nena kuti parliament has failed us a big time okay 1 million times for parliament kujokera mango zose either ku government side or opposition now what I wanted to understand here njona kuti no Dr. George Aponda as a leader of opposition mena matsekera anena kuti kusankha Dr. Lazarus Chakwera kukhala no sogolero wa ziko lino ndi maloza okhawa amene ziko lino linachita ndi kwasankha iyo. So that's my question now. You are saying the parliament has failed us, yes. And within the parliament, someone stood and said, "Kusanga ajakwera." It was a big mistake. Imene ziko lino tenda panga. Njifanya keno ziko lino tikumana ni mavuto osiyana. Then apapa munduza unena kuti even the opposition yatirepera was it right kunena kuti no a leader of opposition I mean akano ku parliament for long and then he was there na imene naja kwera mabwera mu parliament lero no kumaka tusa mawa menaja ndipo ndikambe kunena kuti nthawi zinaso let us balance things usajose chisoso chanzako mbomwe cha ndimafuna ndikambe ndamwambe umene udala I remember very well mene boma ili limabwera mboma idilipo dakali pakali pano anda tonse alliance pano pano MCP fatonse inata pano pano tonse tukayangana ku Zambia ndi ID kama I don't say illegal men I don't say zinata odi au zaso kuyambira amasonga by then leader of the house anali ndaji mwendo sana sinti from the beginning 2020 kuzafika pano pa 2025 pamene kwandika sankho I don't think so kuti sinta tupita na ubiri kama yes sitika a leader of opposition by then analiona Dr. Kondwani Nakuma there were a lot of things zimezi makambidwa is part and parcel of MCP government Tonse alliance akumatumidwa zaenda motere you remember that time zaenda motere basi angu khala chete mwina parliament sako yankhula sizi kutero mwina pena akasusa pena mwina akuzamika kuti asachitika bwino mwaona akuyamikira zikuenda motere amara kupasisa mabill ona zoti sese abwino yeje zambiri mbiri okay zikuenda motere it's fine and cool temti sie wina ali sama judge malenga ndimene akuzimvesesera zi akakhala kuti sali pambuyo yes and then kunabera no fast forward unabera Achaponda after Dr. Nakuma khala for about close to about 3 years to 4 years akabe kwabera Achaponda people were expecting wazuri zimene akuzinena kunena kuti zimalakika time ile ndi anakumwawo iwo wazipanga better than what happened what actually happened zimachitika ndi chani zosatira zake basi attend tulukeni panja kulakulu and that was a quick response from the leader of opposition yes Achaponda you don't manguza kutuluka tulukeni panja tizikamwati and I don't know kuti kodi Achaponda anena kuti akunena kuti Achakwera
ndi munthu oti ndi big mistake Yes. imene tinapanga. so Kodi iwo amene anayandikira chifukwa tanena kuti iwo ndi second kwa kapola amene tinamutumize kuti Yes. katimirire. Apangapo chani chimene response yawo imene amaziwa ndikungotuluka nyumba. Chinthu china. Why amaopa chani kukumana nawo one on one ndikuwafunsa president. chinthu china chimene sikina ndisangasa sina ndimvekere bwino ndakambapo nkhani okhuza ndi kunyanyala mparliament uli DPP amalakwisa kunyanyala mparliament chifukwa zimene zimapereka danga kwayenawo kupanga pasi mabhili amene mwina amalawisa atani sakomera siziyenda ndoti mabhili akutani ndikuti checks and balance amene amalawika pachiyambi chasana tani sanakonzedwe sanathekepo zakanika wafunsafunso lina lonena kuti mmayembekeza zotani I was expecting kunena kuti kunali zambiri Malawians will have at least potable water kuzooneka timijiko mbamizimu si muti CDF inakwera from chakulu kufika ma 200 million From 100 million kufika at least manova 250 million ya ulendo kuti mukafusa pungwena amalawa ende misewu yabo at least palidwa misewu anapuzira mabloko abino samapuzira pasipantengo ndi zina zoterozo chachitika ndicha you might find those even NMP wao amangumuzi wazira pepala kuti anaona kalenda ili pakoma kuti MP yamene yalipo eti And kalenda anapasa kalenda chilenje chimene anapasa mu nthawi ya mavoti 2019 akupa ndiyo mwe chinangambikaso pano paina nasiya pa komola toilet abweraso pano pakamene atoka upale pentim ndeti ukamba kunena kuti tisindike poti nthawi tisindike kunena kuti ngati ziko linola Malawi lakanika amene wapangisa kuna kuti ziko linolikanike kwa kukulu kupatula mwina nzika za ziko lino sometimes zina kupanga zinthu kumativuta koma amene akanikisa so kwambiri kuti zinthu zichitike ni nyumba ya Malamulo ichi nyumba ichi na amene amakhalako amene aja atikanika ndipo tisimikize so kunena kuti ambiri simubwera simupita koso. Alright, tibaire rubiri ndi program ya kulankhula machuchuchu ndanira kale kuti mukhoza kupereka ndemanga zanu ndemanga za gawo loyamba zimene tikhale tikulandira pano ndizokhuzana nanu ndi mmene nyumba ya Malamulo yayendera. Kwanza athu amene mwina mwakhala mukusatira bwino zokambirana za phungu ku nyumba ya Malamulo zimene zakhala zikuchitikapo kwa miyezi iwiri imene atsekera lero anzathu mwina mwaziona bwanji paletu na parliament lero atseka kunena kuti aphungu basa akhoza kumasuka kumapitano madera mwawo kumakachitano misonkhano yokupa anthu anzathu amene mmasatira zokambirana mwina mwaziona bwanji.